Kuila cini taku media na hambai chung tini 47 ambasa block committee bai tini district hospital cini borok proksa admission nangman 9 paika kongke mahai ambasa 47 constituency ni under the Raipasa village committee cini YTF ni good warrior proksa Modu Mohon Dev Borma nia for teta digi stok ongai nogo klaika klaimani pore nong ni bororok nukung ni bororok bono Pulai district hospital admit kaika. Oke, angbo tini Agartala Rasbario thangmani cini flag rok nainani hinai. Erpore ang ambasa sopai kaino cini warrior rok anokol kaika. Oro tongo cini general secretary Pintu Koloi, tai cini organizing secretary tongo Sadona Manik Molsom, tai cini Tipra Mothani Adong Prokrai Riang, tai ILC ni chairman Sonjoy Deborma. Anokol kaika mane kotrino angbo nogo hapiawino. Brono nai singai ambasa bocung bono nai nani paika tei Modu Mohon ni family tei bobai thangai malaika kisa bad condition no karon yakunu silia khaksa digi kuthui hai tei baslai bo kubulja ko kaham kai saimia tei je CT scan report mutabik bokhorgo bo kisa thui kaka aun bagai chung doctor robai bo kok salaika good treatment no khainai hini sawo kintu te kaisa report phayako aboni pore Brok orode narek nai na Agartala de rohonai abo kintu thikri ku kana misingono chung report mannai bo belai serious no ngei kokto mono chung Maharaj ni thansani mari tai joto jaga wono je chini bororok chini warriors rok kulum kesaba kuno incident engkangkai chung ambasa block committee ongthung YT ongthung TW ongthung chung asugoi tongya khobor mamani kotrino chung jat manmanti thangai subalayo amhai keino chung butini ja mansa khoksa khongnai chung kalek khaino boni family ni yago ya phari phaika chung nainai judi GB rogo judi transfer khai kangkai ba GB hamnogo judi ronna kangkai abo brono chung chubanan bagai chung tiar tongjak